Adeptus Portugal iha jogu Copa Mundial balun laiha kbiit atu selu koimas hodi foti fila motór husi Polísia Tránzitu Dili. Ba jornalista sira iha edifísiu Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan 2022, Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama hateten, daudaun ne'e motorizada adeptus jogu Copa Mundial barak mak sei iha arredores tránzitu Dili nian. Razaun adeptus sira seidauk foti fila motór, tanba Polísia Tránzitu aplika koimas másimu hotu. Ida, adeptus sira jogu Copa Mundial nian mós barak mak oras ne'e sei rai hela iha edifísiu Polísia Tránzitu nian. Liuliu mak sira ne'ebé maka envolve hela iha infrasaun sira, hanesan uza kanu resi, no la monta sapa matríkula, no mós seluk-seluk tan. Tanba saida mak sira la mai foti, razaun maka ne'e, ninia infrasaun ne'e ita aplika másimu hotu. Másimu hotu. Ne'ebé ba kanu resi, 120 dólar, ba sapa matríkula la monta, 60 dólar, la uza kapasete, 30 dólar, no espellu la monta, 45 dólar. Karik mak ita deteta transporte sira balu ne'ebé maka seidauk rejistu, konsidera ilegál, ne'e sei selu 300 dólar, aumenta ba sira infrasaun sira selu. Bele to'o 300, 400 dólar, i até bele 600 dólar kada infrasaun. Tan ida-ne'e, barak maka oras ne'e rai hela iha ita-nia arredores tránzitu nian, ke lubuk ida seidauk mai selu multa tanba razaun selu koima sira ne'ebé mak balu dehan kapasidade la to'o. Inspetór Domingos esplika, iha Lei Kódigu Estrada artigu 172, alínea 2, hateten, ba evidénsia hotu ne'ebé komete infrasaun liu ona 90 dias, Polísia Tránzitu sei a favór ba patrimóniu Estadu tuir lei. Ita-nia Lei Kódigu Estrada iha artigu 162, alínea 2, ne'ebá hatete katak ba evidénsia hotu, la'ós de'it ba jogu Copa Mundial. Maibé evidénsia sira ne'ebé maka komete infrasaun iha artigu 162, alínea 2, ne'ebá hatete katak ba evidénsia na'in, transporte liuliu motorizada ka kareta sira ne'ebé maka hetan, komete infrasaun liu ona 90 dias ne'e, tuir lei sei a favór ba patrimóniu Estadu. Tanba iha anteriór, la sala kala iha tinan kotuk, evidénsia kuaze 170 e tal transporte ne'ebé maka ita entrega tiha ona ba patrimóniu Estadu. Ne'ebé evidénsia sira ne'ebé maka ita entrega patrimóniu Estadu, patrimóniu Estadu maka kompeténsia tomak hodi deside ka ou la kompeténsia tuir patrimóniu Estadu ninia kompeténsia, bele leilaun ba públiku, públiku bele sosa. Evidénsia sira ne'ebé Polísia Tránzitu prende iha loron 10 fulan Dezembru foin lalais, kuaze motorizada 12, husi adeptus entre Portugal no Marrocos iha jogu oitavu finais. Husi evidénsia sira-ne'e, totál orsamentu ne'ebé selu ona koimas mak osan dolar amerikanu 1799, no seidauk selu hamutuk osan dolar amerikanu 687. Polísia Tránzitu liuhusi planu komandu nian sei kontinua halo operasaun liuliu ba transporte sira ne'ebé uza kanu resin hodi halo barullu iha kapitál Dili. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.